بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь рогӀера 209-гӀа суннат ду вай, سنة حفظ السر. ХӀара къайлаха долуш долу хӀума дуй, цхьана къайле, цхьана секрет ерг, тӀаккха и санна долу хӀума ахьа лардара суннат ду дуьйцу хьо кхузахь. ДӀадолочу хенахь муаллифо боху, уггара лакхара сийлахь хила долуш долу гӀиллакхашех ду боху. خلق الأمانة. Аманатан гӀиллакх дуй, аманат бохург тешам бохург ду-кх иза. Доверие йолуш хьо хилар, хьайх тешам болуш хьо хилар, хьоьх кхиниг тешаш йолуш хилар, хьоьх хӀума тешна дита йиш йолуш хилара, и аманат олу-кх цунах. Иза уггар оцу гӀиллакхашех лакхарчарах ду и боху. Цундела, لذلك боху, كان هذا الخلق ملازما لكل الأنبياء. ХӀора пайхамарций дара хьуна боху и санна долу гӀиллакх. ТӀаккха Къуръан чохь Дала субхьанаху ва таӀала оцу пайхамарший дийцаршкахь хийла суьрташ хьехийна боху цунах лаьцна. ТӀаккха على لسان الأنبياء, оцу пайхамарийн метташкахула Дала Къуръан чохь хьахийна далийна хӀун ду боху. Оцу элчано шен къоман ваийтинчу хенахь цаьрга олуш хиллачунах: إني لكم رسول أمين. Ша баккъалла шуна ваийтина геланча ву, ай ваийтина расул, посланник ву, аминун, тешаме волуш. Амин бохург тешаме волуш боху маьӀна ду цуьнан. Стенна тешаме ву иза? Дала шега шуьга дӀакхайкхаде аьлла долчу хӀуманна тӀехь тешаме а волуш, цхьа а къайладоккхуш хӀума а доцуш, цхьа а лачкъош цунах хӀума а доцуш, цхьана хӀуманна тӀехь шега дӀакхайкхаде аьллачу хӀуманна тӀехь цхьа а еш ледарло а йоцуш, Дала шега ма-аллара, оцу нахана и шена тӀедиллина долу рисалат оцу халкъе дӀакхайкхош хилла цара. عليهم جميعا الصلاة والسلام. Цуьнах من هذه السنة боху, оцу суннатех ду хьуна боху, التي بين أيدينا, хӀара вай тахана дуьйцур долуш долу, вайна хьалха долу, вай дуьйцуш долу сунната, цуьнах ду хьуна и боху. ТӀаккха нехан а вайн дахарехь дуккха хӀуманаш тӀехӀиттало вайн, гага вайн боху. Хийла нехан къайле хууш меттиг хуьлу вайн боху. Хьоьх лаьцна долуш долу къайлаха долу хӀума, хьуна хаийла иза, я ма хаийла иза, хийла адамна довзуш хуьлу и боху. Ткъа элчан суннат дара хьуна оцу меттехь, أن يحفظ هذه الأسرار боху. Оцу нехан хьокъехь долуш долу и къайлаха долуш долу хӀумаш ахь уьш лардар, уьш ахь дийца ца дийцара, уьш гучу ца дахара, цуьнах дара хьуна и суннат боху. خاصة боху, къаьстина, إذا كان يعلم حرص صاحب السر боху, على عدم كشف سره. И къайле шен йолуш волу да вуй, ай, и шен къайле ерг, къаьстина эцу стагана шен къайле ахь йийца ца лууш, я шена и ахь йийца ца лаар гучудаьккхина цо далахь, къаьстина лардан дезаш ду и боху. Цуьнах Дала доккхо Джабирс дийцина, бин Ӏабдиллах хилла волчу, Дела реза хила цунна. Пайхамарех, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцира цо боху, элчано элира аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун ду и аьлларг? إذا حدث الرجل الحديث ثم التفت فهي أمانة аьлла. Цхьамма стага хьоьга къамел дича боху, и хьоьга цхьа хабар дуьйцучу хенахь иштта дӀасахьоьжуш и волуш, цхьанне хезаш вуй те шаьш шиъ? Шаьш шиъ воцург кхин цхьа а ладугӀуш хезаш хӀума вац те аьлла а хеташ, дӀаса а хьаьжна, ша къамел динчул тӀаьхьа и къамел цо хьоьга динехь, и къамел аманат ду хьуна боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Аманат ду боху хӀун ду хьуна аьлча, ай, хьоьх хьаьрчан тешам бу иза, ахьа кхечахьа дехьабаккха йиш йоцуш, ахьа кхечаьрга дийца йиш йоцуш, ахьа и дийца а дийцина, и къайле дӀайийцахь цо хьайга йийцина йолу, хьо и аманат дохийнарг хуьлу боху тӀаккха. فكشف السر боху, تضييع للأمانة. Ахь цо хьайга шен дийцина долу, шен къаьстина цхьа къамел ма дай цо хьоьга хьахийнарг хӀуъа далахь. И къамел ахь дехьа даккхахь боху, цхьана кхечунга дийца а дийцина. ТӀаккха تضييع للأمانة ю хьуна боху. Хьайна тӀедоьжна хилла долу аманат дайи ахь боху. Дохий ахь иза. وهي إثم كبير, доккха къа ду хьуна боху. Ткъа и къа кхин чӀогӀа сов долу хьуна и боху. Нагахь къаьстина и къайле йолуш волу да хьан цхьа гергара стаг валахь, уллера стаг хьан валахь. Цуьнах, масалан, кхо далош долу масалехь хӀун ду хьуна аьлчи, шена ахь ямартло йийр ю аьлла ца хеташ хилла волу хьан гергарчо хьоьга цхьа хӀума дийцинехь, я шуьшинна юккъехь цхьа хӀума хиллехь, кхунах кхо дала ду масала, Абу СаӀидин ал-Худрис дийцина хьадис ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: стагана, цуьнан хӀусамнанна юккъехь долуш долу хьал хьахош дала ду кхузахь. إن من أشر الناس عند الله منزلة يوم القيامة боху. Уггар къематденахь Далла гергахь вон болуш болчу нахах, шен вон меттиг уггар вон хир йолуш болчу нахах верг мила хир ву хьуна аьлчи, الرجل боху, يفضي إلى امرأته. Стага шен зудчунна тӀекхуьйду боху, шайн хӀусамехь болуш. وتفضي إليه. И цуьнан тӀе а йоьрзу. ثم ينشر سرها боху. ТӀаккха оцу цӀийнан дас вода а воьдий, накъош хилийла, кхечахьа хилийла цо иза, оцу шен зудчунах йолу, шаьшшинна юккъехь хилла доьжна долуш долу хӀуманах, эцу къайленаха, и къайле нахе юьйцу боху иза. Дуьненахьа стага, зудчо шаьшшинна юккъехь долуш долу хӀума шайн оцу хӀусам чуьра арадаккха йиш йоцуш долу къайлаха долу хӀуманех ду иза. Ткъа и санна долу хӀума дийцар уггар даккхийчу къинош юкъе догӀу иза, оцу стага дийцийла иза, я зудчо дийцийла иза. Иза бусулба нахана хаа дезаш долу хӀуманех ду, ларда а дезаш. Иштта и къа кхин сов долу хьуна боху. إذا كان كاشف السر боху, متعمدا الإيذاء بنقله. И ахь деш долу къа кхин чӀогӀа чӀагӀлур долуш ду хьуна нагахьа, и къайле яржаярций оцу стагана вон бохбан лууш хьо валахь. عن همام بن الحارث, оцу ХӀаммамас дийцина, Дела реза хила цунна. كان رجل боху, цхьа стаг вара боху, ينقل الحديث إلى الأمير. Цхьана хьаькамега къамелаш дӀакхоьхьуш вара и боху. فكنا جلوسا في المسجد, шаьш маьждиг чохь охьахевшина Ӏаш дара боху цо. فقال القوم, тӀаккха наха элира боху: هذا ممن ينقل الحديث إلى الأمير. ХӀара шайх хьалхаваьлла волчу амирана къамелаш тӀекхоьхьучарах ву аьлла. قال, тӀаккха боху цо, فجاء боху, حتى جلس إلينا. Ван а веана, тхуна юххе охьахиира и боху тӀаккха, тхуна юккъе. فقال حذيفة, тӀаккха Хьузайфас элира боху, Дела реза хила цунна: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, шена элчано олуш хезира: لا يدخل الجنة قتات. Ялсамани чу гӀур волуш вац мотт эладитанаш лелош волу стаг. И къаттат олуш волу стаг, иза ялсамане гӀур вац аьлла элира боху пайхамар, Ӏалайхиссалам. والقتات боху, и къаттат бохуш верг, и мотт эладита лелош верг мила ву хьуна аьлчи, هو من ينقل كلام الناس боху. Нехан къамел بعضهم إلى بعض. Вовшийн тӀекхоьхьучарах ву и боху. Цхьаьнгара къамел хьа а оьций, вукхунна тӀехьо цо, кхечуьнниг хьа а оьций, кхечунна тӀехьо цо. على جهة الإفساد بينهم. Оцарна юккъахь питана дожадан, оцарна юккъахь вон бохбан, церан дегнаш чу мекхенаш эге, цабезамаш эгабан, я царна юккъахь долу хӀума галдаккхархьама, кхечу кепара муха хилийла иза, оцу нахана юккъахь вон боху божош, царна юккъахь зулам даржош, эладита дӀасакхоьхьуш верг ву и боху. Цундела оцу нехан къайленаш, уьш ларъян еза вай боху. ولنعلم, вайна хаа а хаийла, أنها من جملة الأمانات. Иза вайна тӀедехкина хилла долу тешамаллех долчарах ду хьуна, التي أمرنا الله ورسوله بحفظها، صلى الله عليه وسلم. Дала, Ӏазза ва Джалла, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга ларде аьлла долуш долу хӀуманех ду иза, цундела уьш дохо мегар дац. ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, وإن تطيعوه تهتدوا аьлла Дала Къуръан чохь. Нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу, والحمد لله رب العالمين.